Ehen, e get wetin I want make una learn. I want make una learn am well well. Pikin wey no get money, e go lie down for bed dey think how money wan take come. Papa God, make you do am for your pikin. E go lie down, e go dey think, e go dey think where this money wan for come. Papa God, do am for your pikin, do am for your pikin. E go sit down, e go kneel down, e go dey say, "Papa God, do am for your pikin, abeg." E go come dey pray, e go dey pray, "Papa God, make the money come, make the money come, make the money come." E go get God time well well because e no get money o. Na the poor be that. Dem dey get God time well well. I wan make una learn something for here o. Make una learn well well. No be everything be. E go come get God time. E go open Bible. E go go the scripture. E go dey read am, dey read each one, make e know where the money wan from come. Ehen, na so e reach. My people, this one na the one wey get money well well. E get all the money for this world. Ehen. But the thing wey dey come happen be say e no get God time. E no dey get God time. E don come from work now, make e take get God time. E go carry computer, e go dey do work. Work when e finish for office, e go come dey do am, dey do am, e go dey do am. I wan make una learn something o. For the time wey e go take carry Bible, e go carry am, e go say time never dey, go drop am. E go carry phone, na there person go call am. E go receive call, receive call, receive call, dey talk about business. When e be say e don reach house, when e go take talk about God matter, e no go see reach o. Another person go call am for another phone because say e don dey busy with things of the world. Ah, e no good o. Na then another one go call am again. Only big man, e go get five phone. Dem go dey call am from different phone. Dem go dey call am from different phone. Na so e go dey vex. E go carry the Bible now. E go look am, look am. For am to read am, e go dey say e dey busy. E go drop am. E go dey check am, dey check am. Dem go call am from another phone again. E no go get time. E never get time for God one day because say e think say the money e don come. E no know say na God na dey give money. Dem go call am again. Na there e go pick the call, talk, talk. E go carry document. E go dey look am, dey look am. But e get time for document o, e no get time for God. E get time to receive call o. E forget say na God na create am. Na so e go carry all the document. E go check am, check am, check am. E go get time well well to do wetin e wan do because say e think say na im get himself. Because say e think say the wealth when e dey upon so, the wealth, e think say the wealth when e think say e dey enjoy so, na im get am. E no know say na God dey bring the wealth. E no know all the calls wey e dey receive. Na so e dey always dey busy because e get time to receive call. But then e never get time one day say na Bible e wan read. E no dey get time to say na Bible e wan read. E no good, eh? Because na God na im dey bring this wealth. Na God dey bring am. If God collect am from am now, wetin e go come dey talk? Na that time e go remember say God dey exist. Eh? E no good. If you so that make you still get time for am. And e go carry Bible now, e go drop am, e go say time don go, make e rest. E no get time. Na so e close all e things. E say e wan rest. Na so e take lie down so. Na so day take dark so. Na so day take break so. Na God na just protect am because no be all this busy wey e dey busy na no be go save am. My people, na do well. This one na the one wey e big say e no get wife yet o. Na only him dey live. Na only him dey live o. E enter kitchen. E dey find wetin e wan eat. E carry pot. E see say all the pot dirty. E no come fit wash am because na only him dey live o. Na e drop am back. Ehen, nobody dey the house. Anytime wey e like, e go wash am. Dirty, e see dirty. Anytime wey e like, e throw am because nobody dey house. Na only him. E never marry. E wan wash plate, e tire. Una see am? Now e say e wan cook. E dey hungry. E carry pot comot for inside kitchen. E say okay, make e cook. Now e lazy. Now e tire so. Una dey hear, my people? Now e tire so. So now say e now, because na only him dey stay. E feel say na so e just reach. E say e don tire. E no wan cook. E go go eat for outside. Now e comot. Una do well. My people, this one na the one wey e be say e don marry now. E don marry. God don finally bless am. E don marry. As God bless am now, the same kitchen wey e be say things wey be say dem dey smell before, the thing, no wahala for the things o, because e fit stay with the things, nobody dey wey wan wash am. Na those things, the same things now, na e come know say the things no good again. Say dem dey smell for im nose. E even dey order im wife wey God give am. Say make e cook, make e cook fast fast. Say things dey smell for here. Make e cook, make e chop. Make e cook, make e chop. E no know say no be so. Man dey help woman. Woman dey help man. The same dirty wey e carry now, na you see when e first carry when e single, na you see carry so. The dirty don dey smell for im nose. No be so. Eh? Man dey help woman, woman dey help man. Una do well. My people, This one now, e no come even reach wetin go make una come even dey laugh. E no reach wetin go make una dey laugh. Eh? Na like this e be. See, the man when e be say e never marry o, e go come parlour. Only e go come parlour. E go watch cartoon. E go watch different channel. E go change anything wey e like because nobody dey there wey wan challenge am. Nobody dey there wey wan be say e go dey drag remote with am. E no know. E no know say that find a wife, find a good thing, obtain a favor from God. So if na only you, you go dey think. Thinkness go wan finish you. You go lie down, you go wake up. E no good. Eh? My people, na the last one be this one now. When e be say yes, na im good pass for everything. No be to remain single. If you don reach to marry, no be to remain single. Na make e be say yes, you go marry. God go bless you, go bless you with children. Una go together dey happy. Na im be this. Only him don come now. E dey watch television. Only him dey now. E dey parlour. E dey watch television. E dey change the channel to channel. E dey change the channel to channel. E no know say no be only him dey again now. E no know say no be only him dey again now. Say God don bless am. Him wife come. E don carry the remote for him hand now. E give am pikin say no be only me born pikin. Aya, carry. Now e put am the channel now. E dey change am. Him wife dey happy. Children dey happy around am. Chai! My people, how una see am? If this hand wash this hand, na e dey clean well well. Nicholas, Nicholas, Carry pikin now. Carry the pikin. No be only me born am. Make sure say that pikin sleep o. Make sure say e sleep. Una dey carry am, dey carry am dey play. Dey carry am dey play. Make you see know wetin we dey pass through for this house. Una do well. If una be say una like am, una know say una like this video well well. Abeg, make una drop una comment. Drop una comment say make I do another one. Make I do another one wey go sweet una well well. Una do well, but abeg, make una no forget to subscribe o. Na the thing be that wey make me dey stay here. Make una subscribe, abeg. The button dey there, make una click am. Make una click the red one so that anytime I post anything, una go dey see am well well. Una do well.